Les Français sont connus pour aimer boire un verre ensemble. Toutes les occasions sont bonnes pour prendre l'apéritif, boire un verre de vin et refaire le monde. Mais pas seulement l'apéritif. Si tu es déjà allé en France, tu as certainement remarqué que toutes les villes de France ont de nombreux cafés où l'on peut voir en terrasse des Françaises et des Français boire une boisson chaude. Et ça, chaque jour de la semaine et à tout moment de la journée. C'est à se demander quand on travaille en France, hein. Tu sais certainement que ça, c'est un verbe. Et tu connais bien entendu le verbe boire. Mais est-ce que tu connais tous les mots de vocabulaire et les verbes liés à la boisson? C'est ce que nous allons tout de suite voir ensemble. Je vais te présenter les 16 objets les plus usuels que l'on utilise pour boire. Chaque objet sera affiché pendant 5 secondes. Tu pourras lire son nom et m'entendre prononcer son nom pour la phonétique. Essaie de les mémoriser car à la fin de la présentation, on fera un petit quiz pour vérifier tout ça. Et attention, dans le quiz, je pourrais te demander le nom de l'objet, ou te proposer différents noms, ou te demander est-ce que c'est masculin ou féminin. Ça sera à toi de savoir. Le verre, un verre ballon, un verre à vin, à eau, à cognac, à whisky, à cocktail. La flûte, la coupe, la chope, la carafe, pour les spécialistes du vin, la carafe à décanter. Une petite carafe, le carafon. Le pichet, quand tu fais une balade, la gourde. Classique, la bouteille, quand elle permet de garder le chaud ou le froid, la bouteille isotherme. Pour boire le thé, la théière. Les bébés, le biberon. Quand tu prends le café à la machine, le gobelet. Le café classique ou le thé dans une tasse. Pour prendre la tasse, l'anse de la tasse. Le petit déjeuner, le bol. Et un peu à tous les moments, on utilise aussi le mug. Alors, petit quiz. Ça, c'est quoi? Ouais, ça. Ce mot, masculin ou féminin? Et ça, c'est la proposition A, B ou C? Attention, la tasse est chaude. Prends-la par la... Ça s'appelle comment? N'oublie pas que dans le petit PDF bonus, tu connais le petit PDF bonus. Eh bien, dans le petit PDF bonus, tu trouveras la liste complète des mots que l'on vient de voir et des verbes que l'on va découvrir tout de suite. Et tu auras de nouveaux quiz pour t'aider à les mémoriser. Alors télécharge le petit PDF bonus. C'est gratuit, c'est pour toi, ici. Et pense à t'abonner car je fais une nouvelle vidéo tous les 15 jours pour t'aider dans l'apprentissage du français. Et si tu aimes la vidéo, mets un like, partage-la avec tes amis. Ça fait du bien pour la chaîne et pour moi aussi. Voyons maintenant les verbes et expressions en rapport avec la boisson. J'en ai sélectionné 19. Alors, même principe que pour les objets, je vais te les présenter et tu devras essayer de les mémoriser avant un petit quiz pour vérifier tout ça. C'est parti! Le grand classique, le verbe boire. Attention à la conjugaison. S'abreuver. Avaler. L'action spécifique ici quand on avale, c'est déglutir.
un animal lappe, un chien, un chat. Si tu as très soif et que tu ne veux plus avoir soif, on a une expression qui est étancher sa soif. Plus classique, se désaltérer. L'été, souvent, même si l'eau est à température normale, quand on va boire, on va parler de se rafraîchir. Et quand on est avec des amis, la famille, avec le verre, on fait chin chin. Attention pour les Japonais, hein, désolé, c'est comme ça qu'on dit en français. Ou santé, c'est le verbe trinquer. Lever le coude, en général, c'est quand on boit de l'alcool. Un verbe un petit peu familier quand on boit de l'alcool, c'est également picoler. Quand on a bu trop d'alcool, on s'est enivré. Un autre verbe spécifique à l'alcool, à l'utilisation de l'alcool, attention à boire avec modération, s'imbiber. C'est pas très gentil quand on dit ça. Se saouler, c'est synonyme de s'enivrer et c'est un petit peu familier. Se taper un verre, également familier, mais plutôt avec les amis. On est à la terrasse d'un café l'été avec un cocktail, on va le boire lentement, on va utiliser le verbe siroter. Le contraire, on le boit très rapidement, se siffler. Pour profiter d'une boisson, on peut aussi utiliser son nez avec le verbe sentir et de façon plus délicate, humer. Alors faisons ensemble un tout petit quiz de 5 questions pour vérifier que tu as pu tout mémoriser. N'oublie pas que dans le petit PDF bonus, tu retrouveras la liste complète du vocabulaire. Alors, ça, c'est quel verbe? Celui-là? Bien. Et ce verbe pour la vidéo A, B ou C? Et ça? Et le dernier? Super. Alors pour la correction, repasse la vidéo ou télécharge le petit PDF bonus, tu as la liste complète et même de nouveaux petits quiz pour t'aider à mémoriser. Et est-ce que tu sais que aucun des verbes que l'on vient de voir ne fait partie des 50 verbes les plus utilisés par les Français? Et peut-être que tu trouves que la conjugaison française est difficile, hein? Ouais. Et alors, pour t'aider à mémoriser la conjugaison des 50 verbes les plus utilisés par les Français, j'ai préparé une formation que tu peux faire tout seul et dans laquelle tu trouveras la conjugaison complète, la phonétique de la conjugaison, des exemples de phrases typiques utilisées par les Français avec ces 50 verbes, et tu as 1000 phrases au total, et également 1000 phrases d'exercice pour que tu t'entraînes et que tu parles comme un Français. Et en plus, je te propose dans cette formation une méthode pour mémoriser les conjugaisons. Comme ça, tu ne seras plus jamais bloqué pour participer à une discussion avec des natifs. Quand tu auras fini la formation, tu pourras participer à toutes les discussions avec des Français. Nu blir c'est-à-dire, vous avez fait quoi? Tu vois, non mais... Bref, Léo, le lendemain, a la bonne idée de me donner un coup de fil. Tu n'auras plus jamais peur de parler avec des natifs. Je te dis à bientôt. Ciao! Un autre verbe spécifique à toutes les occasions sont bonnes pour prendre l'apéritif, boire un verre de main. Là, on a Johnny avec la 2 chevaux qui veut rouler à 180 dans les rues. Alors, pour la correction, télécharge